Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Боевик снять. Сед Хьусен ер, Сед Хьасан ер. Сед, ну я. Эй, вот, хӀум тайт, хӀал дойкал де. А вообще дика гайта веш вона. А? Дика гайта веш вона. Дика гайта веш. Аллаху акбар! Аллаху акбар! А? Интервью, бая. Интервью ла, аз мула ю, хай, хай, Осман. Да, хо, да, а? Серьёзно, белый. А? Меди, меди, вистала доша гидо. Саля со. Жако йо, вистала. Из бо хьуна дон, хьо атия. Лоьми кӀант варх вистхилла. Моли дине гор виз. Къамел да, шабан. Байракх я. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Английский лас бенд. Поле чудес ке призия. Меди дари ке. Поле чудес. Дасхал, дасхал, е. Дохил, дохил. Э, ваши. Э, ваши, сажа. Э, телевизор. Метта нана бухахижин. Тихо. Алла ойлара Эдило ПетӀамат цин кӀант ву вахана метте Бислан бохуш, хӀокхун кӀант ву Эсуев. Массеран кӀентий везан Дела. ДӀакхелхинчеран гӀазотан къобалдинчеран, цара массарна Дала маршалла дойла. И вай бахана болу кӀентий гӀоза баьрша, наношна, йижаршна цӀа кхачийла. Амин. Аллаху акбар. ХӀокху кӀентий. Массеран кӀентий. Массеран. Вай массеран кӀентий. Дала могуш-маьрша берш бойла. Амин. Ясамаш до дуьне, десна кхолам шишан дукха дон. КӀентий да, сий дойш висман нана дон. Алла ойла душа дир дуй? Яс кхалан хӀумаш тӀемалойх кога кӀело хила дӀахӀиттийла. Амин. Баба, дуьхьал де. Дагестане ба. Эс Дагестане бан, мекхаш до зударий дӀабигаш бохуш, лаьтташ бу. Суьйрашка маре бан. Хьо Ӏалар вара? Вай ваша иштта гӀазотехь дӀакхелхина дела. И бахьана долуш, кӀентий бахьана долуш, араяьлла йоху. Три дня сама вери йоху. Ваша вистхила, хӀара тхан тӀемалой кхобуш ву бохуш волу ваши ву хӀара. Дала сий дойла. Амин. И хьайна йоккхуш чуьллий, касир хьоьгара, хьан иса. Переписать йира соьгара. Сайна йоккху дӀало. ДӀало. Гайта тенга кой. Везар вуй хьо мичара хьан иса дӀаса? Салман войс. Радуев. Радуев. О, да. ТӀаккха къамел дац, да. Тхай лула аш волу. ЦӀена гона дӀадовлаш, дӀадим серло. Вай тӀемалойх лаьцна массела. ХӀокхуьнан кӀант дӀакхелхина гӀазотехь, Ӏаллойлахь тӀом болуш хенахь. Командир волуш вара Муса бохуш, чӀогӀа дика кӀант вара иза. Дала гӀазот къобал де. Муьлхха ю? ХӀинца Ӏаллойлахь. Дукъ тӀехь тӀом болчу. Дала мукъ лахь, вай бакъо хӀара. Май бу. Ладу. Аккха бусулба дин толам хир бу. Бусулба дин бакъо хир ю. Керстий, мунепакъ юьхьӀаьржо хӀуттур ву. Аккха шер кортош вай схьалахь бу, Дала мукъ лахь. Дуьхьал болу шер. Шер тептар вайгахь дӀаяздина а ду. Йогуш йолу цӀе са. Дала элчано, йолу Jalal, саллаллаху. Эвлияаша бакъо тола йойла. Мегар ду, дерригаш хьо. Дела, оло ши ди, тӀекхета бохуш, аш, оло со. Интервью эцача. И доцу элла тоьаш. А? И до йоӀ йистхилар тоьаш ду барас. Ала деза, деза, цо аьлла. Подваш, мас бийс яьккхара, ала. Новкъа ма. Ихе тепте бир бана, базар банаш бу. Харвон. Ай, динаг дийца, ой. Мегар ду. ДӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо, ма ца баш. Сумарайца, ца уьш. Аллаху акбар! ХӀунда ца ю? Ала, и цуьнца Алла памехта. Дала баркалла дойла. Къасталуш хӀума де шуна. Да патишу. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! КӀегарнехь, кӀегарнехь. Аллаху акбар! Вай латтар бахьана шун. Аллаху акбар! Амин. Ахьмад. А, чи ава, ава. Мацка. Аллаху акбар! Дукха, дукха, ас хьалха ца ваши. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Чекхмеча ба. ХӀинца хаьий шуна бахара, да. Чекхмеча ба. Нохчий бандиташ буй, Кизлярехь диниг ца го шуна боху. А, бахчи. Ца чекх ма бу. Бандит дер вара. А, шен ба. Бахара. Ша отставке бахийтина боху. ХӀунда аьлча боху хӀун бой? Отставке бахийтина. Уьш юха дукха беш долу, дӀайтар бара. Хьан хьавегаш телевизор дӀаваккхар ву. Уьш дукха беш долу, дӀайтар бара. ДӀабаха, ба ма бац, наоборот, тӀе вон бандит. Нисдала, дайта. Суна хац. Зим шуьлуг хьала хилийш. Цхьа дика хаза къаьсташ дара шу, дой, дӀадойла. Цхьа дика хьавел, дӀадойла, дӀаван. ЦӀе хӀун ю? А? Мухьаммад. Чо, а? Мухьаммад ю? Стенгара ву? Лакханай берара. А? Лакханай берара. Лакханай берара. Мича ду? Детто. Детто. Детто ду. Вай, тазим дисту, вай. Лакханай берара вара, мама? Иди домой, Иван. Алло, мама. Мама ждёт нас. А, юлуш. ХӀун меттиг хӀинца? الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! 99-й. Мегар ду, давай. Переписать, переписать, по-моему.